Tere tulemast siis kõigile. Meil on siis kätte jõudnud järjekordne taskuhäälingu tippude teejuhtsalvestus. Ja see on juba järjekorras 8. minu andmete järgi. Ja selle eesmärgiks on siis tutvustada Tartu Ülikooli majandusteaduskonna silmapaistvaid vilistlasi. Mina olen Helen Poltimäe ja töötan siis majanduse modelleerimise õppetoolis lektorina. Ja majanduse modelleerimist siis võib tegelikult pidada sellise majandusküberneetika järeltulijaks või mantlipärijaks. Ja mul on siis seetõttu ka eriliselt hea meel tutvustada ja täna siis juhtida vestlust 2 majandusküberneetika eriala vilistlasega, Rein Loik ja Priit Peerens. Ja ma siis võtsin kõigepealt välja mõned nopped teie karjäärist, et aru saada, et kas siis on mis tegemist tippudega või ei. Reinust alustades siis Rein on lõpetanud Tartu Ülikooli 1973. aastal. On töötanud erinevates arvutuskeskustes, haridusministrina mitmes valitsuses, Estonian Airi arendusdirektorina, Tallinna abilinnapeana, Lex elukindlustuse juhatuse esimehena, Tallinna lennujaama juhatuse esimehena, juhtimiskonsultandina ja viimasel ajal siis vallavanemana või abivallavanemana. Ja see nimekiri ei ole kindlasti ammendav, et siin on kindlasti veel. Ja Priit Peerens on siis lõpetanud 1989. aastal cum laude veel seal juures. Ta on olnud paljuski seotud pangandusega. Leidsin siis, et Optiva Pank, Hansapank, Swedbank Grupp, aga on töötanud ka Narva elektrijaamades ja alates 2020. aastast siis Tartu Ülikooli kliinikumis. Nii et mõlemal siis väga mitmekesine, väga selliste erinevate valdkondade tippusid mööda käinud vilistlased on meil külas. Ja alustame siis võib-olla siis kaugemast minevikust, et ülikoolist, et täna siis räägikski eelkõige 2 teemast, et kõigepealt siis meenutaks ülikooli aega ja teisalt siis räägime siis hilisemast karjäärist. Aga alustame siis kõige kaugemalt, et kui te ükskord mõtlesite, et peaks ülikooli astuma, et milliste õpinguvõimaluste vahel te üldse kaalusite, mis seal laual olid üldse tol ajal? Mina võin selles mõttes alustada, et mul ei olnud valikuid, mul oli ainult üks idee saada õppima sellist ainet nagu majandusküberneetika ja Tartu Ülikooli. Ja see oli täiesti niivõrd prevaleeriv idee, et ühtegi teist mõtet pähe ei tulnud. Ma olen ise ka mõelnud, et miks see võis nii olla, et eks sellel ajal, kui mina keskkooli lõpetasin, siis oli selline eksootiline sõna nagu küberneetika, see oli suhteliselt hästi uus. Ja mäletan, et oli üks Norbert Wieneri raamat ilmunud eesti keeles ka kuskil 60 aasta alguses küberneetikast ja juhtimisest ja midagi sellist, et see kuidagi väga kõnetas ja tekkis selline asi, et midagi uudishimulik inimene, et tahaks midagi põnevat teada saada. Ja nii ma siia siis sattusin, et kusjuures meil oli päris suur konkurss ja ma olin suhteliselt niru oma tulemustega, et mind võeti plaaniväliselt vastu, et esimese hooga siis pakuti, et kas ma ei tahaks midagi muud majandusest õppida, et sinna oleks võimalik saada. Aga ma ei tea, selline sõna küberneetika ja see oli minu austus selle vastu oli nii suur, et ma ütlesin, et ei, et ma pigem ei tule üldse ülikooli, kui siis ainult siia. Ja siis ma ei tea, kas avaldas mulje, et igatahes vastu võeti. Jah, minul nii sirgjooneline ei olnud see. Ma ikka kaalusin, esiteks muidugi Tartu Ülikool, ma olen Tallinna poiss, aga kodus ükski hetk ei olnud mingit muud varianti ka vanemate poolt vaadates, et mis Eestis on üks ülikool, et tahad nagu haridust saada, siis pead Tartu minema. Aga valisin ma 3 eriala vahel tegelikult. Ma keemia, rakendusmatemaatika ja majandusküberneetika tuli nagu hiljem tegelikult üldse. Füüsika käis ka korra läbi, aga füüsikas ma ennast nii tugevalt ei tundnud. Ja kuna koolis ja ütleme ka olümpiaadi tulemused suunasid rohkem matemaatika poole, aga keemia mulle meeldis ka väga, aga seal keemias oligi, juhtus väike õnnetuskatsete tegemisel just nimelt olümpiaadi ajal, kus ma lasin suurema koguse broomgaasi õhku. Ja mulle tundus, et kui ma juba siin suudan selliseid lollusi teha, et võib-olla ei ole päris nagu see. Ja siis kuidagi moodi mul ema tundis Ain Isotamme kuidagi.
mitte väga isiklikult, aga mingi ringiga ja siis ma olin nagu rakendusmatemaatika poole teel, aga seal on üks selline huvitav eriala veel. Majandusküberneetika. Ma nagu polnud kuulnudki sellest midagi. Ma isegi kohtusin Ain Isotammega ja ta oma võluva isiksusega loomulikult juba jättis muljet. Aga lisaks sellele tuli sinna juurde veel kaalutlus, et et rakendusmatemaatika, et see on võib-olla ikkagi jääb elust liiga kaugele, et tahaks ikka nagu päris eluga ka kursis olla ja siis küberneetika, sellel ajal väga lihtne ei olnud arvutile ligi pääseda, siis sinna juurde kõik tundus, et on palju seksikam, ütleme niimoodi, et matemaatika huvi sai nagu rahuldada seal ja lisaks tuli laiem maailmapilt ka juurde. Sellest ma sain juba sisse astuses aru, et see ilmselt tuleb juurde, ütleme, sel hetkel ma seda ju ei teadnud tegelikult, mis tuleb. Ja ma ei kahetse mitte midagi, et selles mõttes oli õige otsus, aga jah, mul oli veidike rohkem nuputamist. Aga ma saan aru, et teil mõlemal Tartu Ülikool oli midagi, mis pidi olema. Kas see oli tol ajal juba, et oligi selline valdav seisukoht või see oli kuidagi teie perest või kuidagi tulnud, et kindlasti peab Tartusse minema? No mina võiks vastata küll, et mul oli ta kohe valdav. Ja miks ta nagu oli, et ma olen ise pärit Tallinna ligidalt väiksest linnaks nimega Kehra. Et meil oli väga tugev matemaatikaõpetaja kooli ajal ja ta pani meid käima kõigepealt Tehnikaülikooli juures või tolles tipi juures mingid olid keskkooliõpilastel mõeldud mingid matemaatika sellised lisakursused, aga Tartus oli mittestatsionaarne matemaatikakool, üks nimega asutus oli, kus ta väga soovitas õppimas hakata käima. Ta kutsus, selle kooli kaudu kutsuti mind siia mingitele keskkooliõpilaste, ma ei teagi, kohtumistele ja ikkagi need ülikooli sambad ja ma ei tea, et see Tartu ja kuidagi kuskilt ta nii tuli, et tundus see Tehnikaülikool, mis oleks olnud tunduvalt ligemal, tundus ikkagi kuidagi nii palju lihtsam või. Et see Tartu ikka võlus oma sõna otseses mõttes Tartuga, oma sammastega, oma elulaadiga. Ja ei mind, Tartu linn sellel hetkel ei võlunud, aga mind võlus ülikool ja veel kord, et mul kodus nagu ei olnud mingit, et kui sa tahad et kui sa tahad ülikooli minna, et sa ülikooli lähed, oli selge ja lisaks sellele ikkagi ülikooli on üks Eestis, eks ole, et selle tõttu mul ei olnud nagu selle koha pealt valikuid ei olnud. Väga hea. Aga jah, et natuke juba kuulsime, et majandusküberneetika just, aga võib-olla peaks üldse paljud, kes siin täna meil kohapeal on, ilmselt teavad, mis on majandusküberneetika, aga võib-olla kuulad ei tea, et selgitama, mis see majandusküberneetika üldse on. Et Juta jagas minuga juba mainitud küberikateedri õppejõu Ain Isotamme definitsiooni, kes ütles, et majandusküberneetika on nagu part, kes natukene lendab, natuke ujub, natuke kõnnib. Et kas teile tundub samamoodi või kuidas teie seda majandusküberneetikat lihtsalt lahti seletaksite? Ja ega ta midagi universaalselt peaks olema, tähendab, et tõesti igast asjast võib olla midagi. Aga minu jaoks ta oli küll see, et ma mäletan, isegi tollel ajal vaatasin, et mis ta nagu on, et mul oli kättesaadav siis Eesti Vabariigi aegne Eesti entsüklopeedia. Mäletan, et seal oli ka sees, seal oli küll majandusküberneetika, oli sõna küberneetika ja see oli tegelikult minu jaoks midagi täiesti müstilist, mis oli kirjutatud, et ta on teadus kirikute juhtimisest, midagi sellist oli seal. Et iseenesest ta on ikkagi midagi juhtimisega seotud ja see tsiteeritud Norbert Wieneri raamat, mis ikkagi olemuselt oli tegelikult just see, et kuidas juhtida nii loomi inimesi kui ka masinad või midagi sellist, et ta on sellise universaalne juhtimise temaatika. Et eks need teadmised ikka sellel hetkel, kui ma tulin, olid ikka väga ähmased, see oli pigem selline, aga küberneetika oli tollel ajal niisugune hästi kuulus sõna, et tollel ajal oli üks selline suur kirjutaja, oli siis akadeemik Naan, eks ole, kellest võib-olla pärast nii kuulus inimene ei saanud enam, aga ma mäletan, tema ikka kirjutas ka see küberneetika teemadel kuskil lehtedes ja sellest oli palju juttu, et ta midagi sellist juhtimisega seotud on, et eks see avaldas omad sellist muljet. Aga kui ma hiljem olen selle peale nagu mõelnud, siis ma arvangi, et ta olemuselt ongi, et ta on selline, see Ain Isotamme ütlus on hästi vahva, eks ole, et ta annab igast asjast nagu mingi pildi, et sul tekib mingi tahtmine, mingi tervikpilti saada, aga selleks tõesti võib-olla pead sa väga paljudest asjast midagi nagu teadma, et kujutad ette, et saada sellist nagu vaadet mingist tervikust.
nojah, minul on, ütleme nii, et ma ei tea, et üheski mitte Nõukogude Liidu ülikoolis oleks õpetatud majandusküberneetikat. Ma kahtlustan, et see eriala loodi omal ajal, siin ilmselt on targemaid inimesi, kes oskavad seda kommenteerida, aga loodi ikkagi selleks, et kasutades siis kas siis niinimetatud küberneetilisi meetodeid, aga pigem nagu matemaatiliste meetodite abiga plaanimajandust juhtida. Et ma arvan, et seal oli tekkinud teatud illusioon, et et plaanimajanduses me elama peame, nüüd on küsimus, muidu me teda juhtida ei suuda ja eeldusel, et kusagil on selline nagu metatasemel juhtimisteooria, mis matemaatilisi meetodeid lahendades peaks lahendama ära kõik majandusprobleemid, et et ma arvan, et see oli selle eriala nagu taust sellel hetkel. Aga tulemus oli see, et sa said seal õppida ikkagi kõigepealt matemaatikat, matemaatiliselt mõtlema, sa said seal õppida modelleerimist ja modelleerimist kujul, mida väga neoklassikalisi majandusmudeleid muidu nendest ei räägitud, eks ole, et kuigi ma ju lõpetasin 89, mis oli ikkagi ütleme juba valguskiired paistsid, aga sellest hoolimata põhiline õppimisaeg jäi ju sinna sellesse aega, kus ütleme valguskiiri väga palju ei paistnud, siis sellest hoolimata neoklassikalist majandusmudelitest me kuulsime ja pean ütlema, et kui ma pärast seda mingeid etappe veetsin ka mingites piiritagustes kõrgkoolides, sain ma aru, et et selle teadmisega nagu ei jää hätta või et selle baasil saad aru, kuidas inimesed mõtlevad. Et selles mõttes seal õpetati ikkagi sellist normaalset kaasaegset majanduslikku mõtlemist, kuidas seda siis parasjagu nimetati, et kas oli juttu kapitalimahutustest või investeeringutest, eks ole, see oli siis nagu see, kuidas seda parasjagu tohtis nimetada, aga muus osas oli ta nagu väga hea selline üldmajanduslik haridus koos veel kord mõtlemise õpetamisega ja sinna juurde programmeerimine ja mitte vähem tähtis ausalt öeldes tooks eraldi välja veel matloogika, et selles mõttes kokku sai, ma ei tea, kas need kaalutlused olid head, miks seda tehti, aga kokku sai minu arust väga nagu selline tore eriala, mis annab selle laia majandusliku mõtlemise, millega sai aru ka sellest mõttest, mis toimus nagu ütleme teispool seda eesriiet. Et ma lisaks siia juurde, et me ei ole veel tarvitanud sellist terminit, mis tollel ajal oli, kui mina õppisin, väga populaarne, et automatiseeritud juhtimissüsteemid, et tõesti siin Priidule nagu juurde öeldes, et oli tõesti selline ettekujutus või illusioon või see riiklikul tasandil. Plaanimajanduse tingimustes sa tõesti kühveldad, et kõigepealt ühelt poolt on sul täpselt mõõdetavad teadmised, mida inimene iganes vajab, me teatavasti tahtsime ju kommunistlikku ühiskonda ehitada tollel ajal, siis on meil kindlad ressursid ja need on hästi rehkendatavad ja meil on puudu ainult üks super suur arvuti, mis pannakse sul omavahel nüüd kokku kõik need tohutud vajadused ja kõik need ressursid ja mõtle, kui optimaalselt saaks kõike teha. Et selline helesinine unistus arvutiks oli parimal juhul, tollel ajal ei olnud isegi neid olemas, aga ütleme, et mis meil oli, kui RAL 11 oli vist siin Tartu Ülikoolis, lampidega arvuti tähendab, aga unistus oli nii võimas ja nii suur. Nii et ilma matemaatikata kübernetikuks ei saanud. Ja seda kindlasti, jah, see matemaatika selle juures on täiesti määrav. Ja tolle ajal muidugi palju tegite ju paberi peal ka või kuidas need matemaatika omandamine käis? Ikka käiski paberi peal. Arvutis ei lastud väga? Arvutit nägime ainult. Ja. Need eriti ei lastud. Tänapäeva tudengil ilmselt üllatusmoment, et paberi peal arvutame. Lükata oli olemas. Okei. Aga siis õppejõududest või alustame võib-olla õppeainetest kõigepealt, et millised õppeained on meelde jäänud, et mis hilisemas elus võib-olla on väga kasuks tulnud? Ja kas teil ka võib-olla on niimoodi, et midagi, mis tundus ülikooli ajal väga selline tüütu ja ei saanud aru, mille jaoks seda vaja on ja pärast tuli välja, et väga kasulik ja või oli hoopis vastupidi? No esimene asi on see, et paljudest asjadest saad sa hiljem aru. Et ikka me tükk aega, ülikooli ajal mul oli müstika, et miks me kogu aeg tegelesime mingite lõpmatute koonduvate jadadega. Ja siis said äkki aru, et okei, aga et kuidas sa muidu põhjendad kogu diferentsiaalarvutust või pidevate funktsioonide kasutamist elus. Või nende kasutamise võimalikkust tegelikult. Ja see kuidagi see teadmine tuleb sulle hiljem, kui see kuidagi on kogunenud, sest arvud.
sellepärast me neid nagu, sellepärast me seda õppisimegi, see on üks pool, aga arvutamisest ja võrrandite ja mudelite koostamise oskus, seda on minu töös, kuna ma suurem osa elust olen olnud pangandus, see on kogu aeg vaja olnud tegelikult, et kuni selline välja, et kui sa mingit asja enam lahendada ei oska, siis teed võrrandi. Kui sa võrrandi suudad koostada, siis juba lihtsalt saab asjast aru. Või siis saad nagu suudad leida vastuseid ja see teinekord, eriti arvestades praegu seda, et ütleme, kogu maailm, keegi tuletistehingute hinda ei arvuta, kõik vajutavad nupule, eks ole, aga siis vahel on mõistlik arvutada, sest et võid saada teistsuguse tulemuse. Minu ajal oli muidugi prevaleerivad majanduse mõttes ju eriti palju olid ikkagi ained, mida täna võib-olla ei õpita, eks ole, see plaanimaal selle tuginevalt, et tugev alus oli poliitökonoomil ja kõigel muul. Aga ma vaatan sellesse täna ka väga rahulikult, ma isegi mõtlen, et või Marxi kapitali peale, mida me pidime tollel ajal lugema, et mingid terminid meelde jäänud sealt, mingid diferentsiaalrent 1 ja diferentsiaalrent 2, eks ole. Mõtled seesama diferentsiaalrendi 2 põhimõtted, need on täitsa ju olemas ja võiksid olla rakendatud kuskil ja et ka neis punastes ainetes oli tegelikult midagi. See sõltus väga õppejõust, kuidas õppejõud õpetas. Mul täiesti meeles, et oli ka vist aine nimi või suisa NLKP ajalugu oli või partei ajalugu, mis ta iganes oli. Aga oli üks õppejõud, ma mäletan, Koger, eks ole, Kalevist oli eesnimi, kes õpetas seda nii, et ka seda oli huvitav kuulata, et ta leidis sealt mingeid fakte, aga mõne puhul ta oli küll nii, et vaatasid, kuidas seda nii, me olime harjunud tollel ajal kõrvast sisse, kõrvast välja, et ega siis väga tõsiselt ei võtnud. Aga olemuselt on ikkagi see, et õppimine on protsess ja tähtis on see, et sa pead kuidagi selle asja omandama, eks ole, et siis isegi nende ainete puhul. Aga muidugi matemaatika, ta oli kahtlematult matemaatika mu olemas. Mina nägin taga muidugi kurja vaeva selle matemaatika õppimisega, et ta ei olnud sugugi mitte lihtne. Aga mulle meeldis paljud ained, on meelde jäänud paljud ained, mis meil oli nagu kõrvalainetena võtta või kuskil, ma ei mäleta, kas 3. kursel või kuskil võis tulla oli tollel ajal üldse ülikoolis olid popid ained, olidki see majandusküberneetika, oli psühholoogia, ja meil oli tootmispsühholoogia, et natukest oli sotsiaalpsühholoogia, et Henn Mikkinik, selline väga sümpaatne õppejõud oli, kes pani väga mõtlema, see on jällegi juhtimisega seotud, et mina lähen nagu sellele, et need modelleerid ka ju lõpuks selleks, et midagi juhtida, et seal on ka siis see inimene, eks ole, oma kõikide asjadega, mis ta seal juures on, et väga põnevad ained. Aga ka ütleme sellest majanduse poole pealt, et täna siin on see Heiki Müür, eks ole, selline avatakse talle vist mälestustahvel, et oli värskelt ilmus meie ajal, ta oli siis veel mitte raamatuna olemas, oli rahvamajanduse planeerimine, selline fundamentaalne õpik, mille ta kirjutas ja olemuselt ka, et ta võiks öelda, et täna võib-olla need põhimõtted paljus ei kehti, aga paljus nad ikka kehtivad, et see oli ikkagi jälle selline lähenemine, mis oli, mul tundus nagu värske pilk tollel ajal, meie arvasime tollel ajal nii, et see oli selline kapitaalselt kokku pandud, et kuidas rahvamajandus tervikuna toimib, et mis asi ta nagu on ja aga muidugi tingimused olid plaanimajanduslikud, et hästi palju põnevat, aga kindlasti kõige rohkem meelde jäänud sellised õppejõud, kes on siis võib-olla tõesti ka ütleme isiksusena põnevad olnud, aga nad on ka erialaselt olulised olnud, siin nimetatud Ain Isotam, kes meile tuli suhteliselt võib-olla kursuse lõpuaastatel ja mul oli eriline au, mul oli võimalus peale ülikooli hoopis hiljem olla suvekursustel Bentley College'is, kus mul oli au olla Ain Isotamiga paari kuu jooksul koos seal, tähendab, et siis vaatasid, kui põnev oli neid asju veel tagantjärele hoopiski arutada, mis nad nagu olid. Aga neid õppejõude, kes meelde jäänud, on ikkagi ääretult palju ja enamus ikkagi tõesti sellise, võiks öelda sellise kultuurikandjana, võtame siis meie tolleaegse dekaani Grinali, et jälle tema lähenes majandusele minu meelest nagu ajaloolasena, et tõi sealt ajaloolised sidemed välja ja need olid jälle asjad, et igal asjal on mingid süsteemid ja nad on kuidagi seotud ja hakkad need seosed otsima jällegi ka nagu küberneetikuna pilti ette saada, eks ole, sa pead teadma nii ajalugu kui nende asjade omavahelised seosed ja siis tekib mingi vaade, et see on mingi tervik, millele toetuda. Ja, võib-olla õppejõududest veel juba siin sujuvalt läksimegi, ega õppeainet ei saagi käsitleda ilma õppejõuta, aga et kes siis veel võib-olla niimoodi meelde jäänud? Jah, ma mõtlesin selle peale, ma ikka arvan, minu jaoks kõige värvikam mees oli Otto Karma. Ja mulle ka see
tema aine väga meeldis, operatsioonianalüüs. Ja siis matemaatikast ma rääkisin, siis Rein Lepik on mul ka, ta oma mingi sellise stoilise rahuga, teatud kuiva huumorimeelega, mulle tema loengud väga meeldisid. Ja võib-olla lisaks väga üks vana kooli härrasmees oli, kas ta oli professor, ma ei tea, oli Kull, kes andis matemaatilist loogikat. Et ta oli, temaga vist oli inimestel selline armastus-vihkamise suhe, kelle ta väga meeldis, kellel mitte, aga tema ikka tsiteeris seal ladinakeelseid värsse vahepeal loengu vahele ja mulle oli ta väga sümpaatne, et ja noh, nagu mainiti, jah, loomulikult Ain Isotam, et ta veel kord oma väga värvika sellise isiksusega, isiksusena jäi loomulikult meelde ja ma arvan, ta oma isiksusega ka väga pikalt hoidis koos kogu seda kateedrit. Et mina veel tahaks nimetada, meil oli veel Jaan Vainu, üks selline väga sümpaatne õppejõud, kellega me palju kokku puutusime just algkursustel ja kustumatu mulje on ka matemaatilisest analüüsist, mida meile andis tollel ajal dotsent Sõrmus, sest oli Tamarad äkki, ma ei mäleta eesnime. Et väga, väga keerukas aine aga ikkagi sellise väga tugeva käega isiksus. Kui suured õppegrupid üldse olid tol ajal? Kui palju tudengeid umbes korraga oli klassiruumis ja auditooriumis? Pigem väiksemad või suuremad? Palju oli ka vooruõpet vähemalt meil? Ma ma kahtlustan, et 25 paiku. Aga oli ka sellised suure auditooriumi loenguid? Esimesel 2 kursusel oli palju majandusaineid võeti koos kõigi majandust ja matemaatikat koos matemaatikutega koos. Et, aga jah, grupp ise, kui grupi tõenäoliselt oli 20, mida oli mingi 26 või midagi sellist. Jaa, aga see on siis nii-öelda see, mis see 6 samba taga oli, aga mis väljaspool toimus, et kas oli üldse milliseid tudengiorganisatsioone või oli selliseid niisama rühmitusi või millega tudengid väljaspool auditooriume ja õppimist tegelesid? Mina alustaks sellest, et see aasta, kui ma ülikooli astusin, see oli 68, see oli tegelikult üks selline märgiline aasta, et loetakse, et siis oli suhteliselt selline vabameelne Nõukogude Liidu selline aeg, aga seal teatavasti olid siis ka need Tšehhi sündmused, mis panid oma pitseri ja 68. aasta üliõpilaspäevi, ma tean, et meenutaks, need olid legendaarsed, et need olid siis selline kuulsate loosungitega, et nagu jänkid kaduge Peipsi taha või midagi sellist oli kuskil väljas ja see tulnud siis ütleme sellisest väikelinnast. Minul võttis see nagu pildi eest ära, et maailm tundus nii põnev olevat, et seda ülikooli kõrvalelu või siis Tähe tänaval oli ülikooli klubi tollel ajal ja minul on hoopis kustumatu elamus veel jäänud Ain Isotamme vennast, Johnny B. Isotammest, kes ma ei teadnud täst midagi, need luuletused, kõik mis olid kirjutatud, levisid siis tollel ajal käsikirjadena ja siis seal oli sellised nagu katakombides õllekelder selline, kus sai siis märjukest degusteerida ja nägid neid tõesti selliseid Tartu väga tuntud persoone, nagu ma siin nimetasin, siin Johnny B. Isotam või keegi teine. Oli ka selline luuleteater, kus mul tuleb meelde, et Rein Veidemann oli noore tudengina seal esinemas kuskil ja ühesõnaga see kõrvalelu oli väga tähtis ja ka ühiselamus olev kõrvalelu oli tegelikult väga tähtis, et see arendas noort inimest ja pani mõtlema tegelikult, tahtsid kõige kaasa minna ja mõnevõrra võiks öelda, et eks õppetegevus minu puhul vähemalt kannatas esimestel aastatel väga tugevalt selle all, et seda muud põnevast oli nii palju. Nojah, põhimõtteliselt oli 2 legaalset organisatsiooni, üks oli Komsomol ja teine oli ametiühing, et kõik muud organisatsioonid olid mittelegaalsed sellel ajal ja mitte, et seda ei oleks üliõpilased ära kasutanud enda elu huvitavaks tegemisel, et mina olin seal ametiühingu poole peal. Aga nüüd, mis puudutab veel seda välist elu, jah, et esimene kursus oli, ütleme, üsna kirev. Aga ma olin see õnnetu või õnnelik põlvkond, kes esimest aastat võeti sõjaväkke. Ja peab tunnistama, et pärast sõjaväge sellisel kujul see elu nagu ei taastunud, et seal oli kuidagi inimesed jagunesid 8, kes tulid, ma ei mõtle nüüd
küberneetikuid, vaid ma mõtlen nagu tervikuna see põlvkond, kes tulid sõjaväest tagasi, siis osad ikkagi nagu ree peal ei saanud, kellel vastupidi, see elu läks veel lõbusamaks kui esimesel kursusel ja siis oli ülejäänud, kes jällegi enam nii lõbusad ei olnud. Ja ma siis kuulusin nende hulka, kes nii lõbusad enam ei olnud, et selles mõttes see väline elu tõmbus nagu rohkem kokku ja keskendus pigem õppimisele ja ka tegelikult töötamisele. Ja seda mõtlesin ka küsida, et kas tänapäeval meil on vähe tudengeid, kes pigem ei käi tööl, et ikka massiivselt käiakse õpingute kõrvalt tööl, et siis tol ajal pigem ikkagi keskenduti õppimisele? Mina käisin küll tööl juba minust teise kursuse poole pealt ja no meie rõõm oli ju see, et tänu erialale seal mingist hetkest sai juba natukene programmeerida kuskil ja seda sai teha ka ju, ei pea ilmtingimata tegema päeval. Et selles mõttes ma käisin tööl praktiliselt kogu oma ülikooli aja kõrvalt. Välja arvatud esimene kursus. Jah, meie ajal minu arvates tööl käisid ikka päris vähesed ja ütleme, suvel käidi tööl, Heits Malev oli tollel ajal väga kuulus ja seda tehti ja siis, kui rahast oli totaalne puudus, siis vahest käidi ka mingist kaubavagunitest mingid kaupasid maha laadimas, rohkem oli see lihakombinatega seotud kaubad seal, see oli päris raske töö, aga selle eest maksti otse ja oli suureks abiks teinekord, kui seda vaja oli. Aga võib-olla mis meie ajal oli, et kuna ühiskond oligi rohkem siis nagu jagatud sellisena, et miski oli ametlik ja miski oli mitteametlik ja ütleme meile noorel inimesel selle maailma tundmaõppimise soov on nii suur, et siis oli sellised ringkonnad, kus arutati siis Schopenhaueri filosoofiat või ka Nietzsche't. Mul hea meel, et ka meie kursusel minu jaoks väga lugupeetud inimene Mart Kaldaru, Helja on siin, et tema viis näiteks Schopenhaueri teostega kokku ja see oli selline fantastiline inimest isiksusena arendav tegevus, et Schopenhauer, ütleme, elu mõte, kui selle nagu läbi loed ja sellised suured asjad, aga need olid jah sellised, millega tegeleti siis õhtupoolil väiksemas ringis ja võib-olla tarbiti ka õlutusena kõrvale, aga ikkagi see oli vahva tegevus, väga vajalik. Ja jõudsime otsapidi ka teie kursusekaaslasteni, et juba siin osasid on nimetatud. Aga mulle on mainitud, et teil mõlemal on olnud väga silmapaistvaid kursusekaaslasi, et näiteks Priidul Maris Lauri vastab tõele ja diplomaat Priit Pallum ja Reinul siis Vello Peedimaa, Helje Kaldaru, legendaarne õppejõud, Kersti Meiesaar, et kas nendega või üldse oma kursusekaaslastega endiselt hoiate kontakti või tekkisid mingisugused teistsugused sõpruskonnad? No mina kursuskaaslastest kõige rohkem käin läbi, kui keegi mäletab veel Enn Ruubeliga, üsna tihedalt. Marisega loomulikult me oleme koos töötanud ka ja praegu ka, et kui aeg-ajalt saame ikka kokku. Ütleme nii, et mina küsin hetkel tema käest nõu pigem, eks ole. Ja Priiduga samamoodi, et kui ta, ütleme, kui me teed aeg-ajalt ristuvad, eks ole, siis me ikka kohtume, aga väga tihe läbikäimine ei ole. Kursuse kokkutulekuid väga tihti ei ole? Neid oli alguses päris tihedalt ja siis mingi hetk vajusid ära, aga nüüd see on sama, et me oleme see kursus, kes lõhuti ära, et kellega ma siis nüüd kohtun, et selle esimese kursusega või sellega, kes mul olid pärast teist kursust, et see nagu hajus laiali kuidagi. Ja Reinul? Just, et ma peaks ka ütlema, et ülikooli järgsetel esimestel aastatel käidi siis seltskonnana rohkem või vähemalt mingi osa seltskonnast, kes koos olid ka kursuse kokkutulekud, aga et nüüd on sellest juba nii palju mööda saanud, et need on päris hõredaks jäänud viimastel aegadel. Aga samal ajal tõesti suure austusega mõtled väga paljudele nendele inimestele ja väga suur rõõm, kui neist midagi kuuled, kellega tollel ajal koos olid. Et nagu siin ütleme, et Helje on meil siin, ma vaatan endiselt, et soojad mälestused tulevad meelde ja siis Vello Peedimaa oli meil ikkagi tegelikult selline omati korüfee täiesti meie kursusel. Mul isegi tuleb meelde, et legend liikus, et oli legendaarne õppejõud oli Herbert Metsa ja Vello Peedimaa tegi temaga tihedat koostööd ja Herbert Metsa ütles, et kui Vello Peedimaa ei ole teaduse doktor, ma ei mäleta küll lühikese aja pärast, aga ma pakuks välja, et mingi 10 aastat või 5 aastat tollele teadusdoktor oli suur asi, et peale ülikooli lõppu, et seda sööb oma mütsi ära, aga
aga Vello oli küll ääretult andekas, aga ütleme, sellele tasandile ta välja jõudnud, tal tulid muud huvid ja muud tegemised, aga igal juhul sügav austus ja kummardus, nii et ja siis veel teie harrastustest ka võib-olla natukene, et Reinu puhul on meil teada, et ta on pikalt tegelenud mägimatkamisega. Et kas see sai juba ülikooli ajal alguse või pärast või kus see hobi tekkis? Jah, ta sai tegelikult ülikooli lõpus, paljud asjad hakkavad naljakalt pihta, et Eestimaal ju mägesid ei ole eriti, aga ma mäletan, et ma käisin ehitusmalevas Tšehhis ja meil oli selle ülikooli lõpus kuskil ja ma käisin siis, sattusin Kõrgtatrate mägedesse esimest korda ja kõik imetlesid, et issand, mis inimesed seal mägedes küll käivad, kui vahvad ja nii edasi ja mul tegi nagu hinge täis, et keegi meil mingi mäe seal ära vallutas, siis ma läksin üksinda vallutasin ja pärast keegi ei uskunud, et ma seal tipus käisin, seal Tatranska Lomnitsa on see tegelikult kõrguselt, oli ta vist siis tolleaegselt Tšehhoslovakkia kõrge mägi ja siis kuskil mingi jonni pärast ma sattusin tööle Tallinnasse ja avastasin ühe maja pealt sildi, et alpinismiklubi ja siis ma läksin sinna. Aga mul on see alpinism olnud päris mägimatkamise kõrval selline väga tõsine tegevus ja mind on ta tegelikult, ma ütleks, täitsa kujundanud. Ja jälle noores peas, kui millega kokku lähed, et ta on natuke nagu ka selle küberneetikaga seotud nagu elumudel, et sul on tegelikult üks niisugune lihtne eesmärk, mingisugune mägi, mis sind tohutult võlub, et ta on tegelikult riske täis ja vajab tegelikult tohutut sellist eesmärgistamist, et sinna tippu jõuda, et see on tohutu sul pingutus, ta vajab ääretult head meeskonnatööd ja selle juures just eriti suurt usalduslikkust oma meeskonna liikmete vastu, sest tegelikult sa oled julgestuses, sa oled kellegagi nii seotud, et sinu peast võib sõltuda mingi fataalne viga või kellegi teise omast, et need on sellised asjad, mis on tegelikult igasuguse meeskonnatöö jaoks, igasuguse eesmärgi saavutamiseks tohutult vajalikud omadused ja lõpuks on need asjad nagu saavutatavad ja ka see tunnetus, et tegelikult eesmärgile viib mitu teed, et ega valid neist ühe, eks ole, aga see ei ole ka absoluutne, võib-olla teine tee lõpuks oli nagu õigem, eks ole, sa saad pärast sellest alles aru, aga ja siis, kui selle tippu oled saanud, et siis see meeletu, see energialaks, mis sa sellest saad, et I did it, eks ole, et see on nüüd tehtud ja mägede puhul ka need õnnetused juhtuvadki, et enamasti veel laskumistel, sellepärast, et siis on see eufooria, eks ole, et ma tegin ära oma tööd, et see meeldetuletus, et sisuliselt elu ongi niimoodi tõusude langustega, et langused on tihtipeale palju ohtlikumad kui tõusud tegelikult, et kõiges asjadest. Et ta on nagu teatud siuke filosoofia, et ma olen mingi mitukümmend aastat selle nagu hobi korras sellega tegelenud, et ma ise leian, et ka elus jälle väga vajalik asi, mis on olnud. See on väga huvitav, selle võime pärast tagasi tulla, et kui räägime organisatsioonide juhtimisest, kas seal on nagu sama mudel kehtib ja kuidas, aga Priidu puhul, kas oli ka mingi hobi, mis juba siis hakkas köitma ja mis on jäänud? Noh, kuna siit ilmselt kõlas läbi, et ma tegelesin õppimisega ja vahepeal käisin ka kõrvalt tööl, et ega mul väga palju, võib-olla ainuke asi, mis sattusin pärast sõjaväega kuidagi siin jõusaalis käima. Ja sellega ma kuni veel 5 aastat tagasi üsna ikka püsivalt külastasin. Aga jah, kahjuks enam, ütleme, et on mingeid asju keeruline teha. Et töö on jäänud peamiseks hobiks? Ei, küsimus sisu oli ülikooliaegsed hobid, et muidu on, jah. Väga tore. Kas teil on äkki meiega rääkida või jagada mõnda sellist, ma ei tea, head, ergast, mingit eriti silmapaistvat mälestust ülikooli ajast, olgu see siis õpingutega seotud või väljaspool õpinguid? Tuleb mingi huvitav lugu meelde? Ühte konkreetselt nagu ei tulegi. Ma ütleks, et kui ajas nagu tagasi vaatad, siis ikkagi meeles on nagu tervik, et see on mingi tohutud helge ja hele selline mälestus inimeseks kujunemisest, et see on nii palju kaasa andnud, et minu kujutlus mööda on just see, et sa nagu pakid sellel ajal omal nagu mingi seljakoti, kus sa võtad niisugused põhiväärtused, põhiteadmised kõik kaasa ja siis neid on siis terve elu nagu sealt kuskilt nagu pärast nagu välja noppida need. Ja muidugi saad kaasa ka võrratud kaaslased, kellega sa oled kokku puutunud. Jah, sellist ütleme, sellist valgust kannatavat teredat mälestust on raske leida. Aga mis valgust ei kannata ja ma jätan enda teada.
sellega võiks ka ühineda, et esimene hooga tulevadki meelde need, mis võib-olla igas seltskonnas ei kõlba rääkida, aga nad on ikkagi väga meid kujundanud. Aru saada. Jaa, aga siis liigume sujuvalt siis, et mis pärast ülikooli sai, et mis siis pärast ülikooli lõpetamist, et mis valikud olid või kuidas te mõtlesite, et kuhu siit ülikoolist nüüd võiks edasi minna, et kas oli lihtne järgmisi väljakutseid leida või oli kuidagi selline sujuv üleminek kohe tööellu? Mul oli, võt meie ajal oli see suunamine ja oli täiesti selge, et tuli nagu kuskile need valikud, mis sulle anti ette, oli kuskile tööle minna. Et võiks öelda, et mind siis väga tiivustas kuskil ülikooli võib-olla siis 4. kursusel oli järsku kindel teadmine, et tuleb hästi pingutada, et siis saada endale mingi töökoht valida. Ja mul oli kindel tahtmine siis juba saada Tallinnasse ja saada korteriga töökoht, et selleks tuli ääretult pingutada, et keegi teeks sulle pakkumise, et sa saaksid siis korteriga töökohane, et võib-olla see töö sisu nagu ei olnudki tollel hetkel niivõrd määrav, kui et just pingutused selle saaksid ja mul õnnestus siis saada. Siis tollel ajal oli keerulise nimega materiaaltehnilise varustuse peavalitsuse arvutuskeskus, selline töökoht oli igavene suur organisatsioon ja need siis vajasid inimesi ja mul õnnestus seal praktikal olla ja siis nagu näidata, et millega võin hakkama saada ilmselt, nii et mul anti korteriga, siis korter, see oli küll ühetoaline Pelgulinna väike korterikene, aga see oli väga suur asi, et saada nagu Tallinnasse. Et ja edasi ma siis võiks ka öelda, et alguses ma olin seal küll ka vist ametinimetus, ma ei teagi, tänapäeval võib-olla süsteemi analüütik öelda, et ma pidin mingit automatiseeritud juhtimissüsteemi hakkama seal tegema midagi, neid materjali sinna masinasse panema. Aga et juhtus nii, et ilmselt minu sellised paremad omadused olid ikkagi inimeste juhtimised ja et ma olin juba siis esimesel aastal sain nagu osakonna juhatajaks, meil oli 6 inimest, ma pidin oskama kuidagi seda tööd siis nii jagada, et me tuleme mingi tervikuna välja, nii et selline oli minu see algus. Nojah, suunamine oli meil ka, aga mina tegelikult jäin suunamise mõttes pärast lõpetamist ju ülikooli juurde. Algis aspirantuuri, mis siis konverteeriti koos uute aegade saabumisega doktorantuuriks majandusfilosoofiasse. Ja samal ajal ma siis nagu eelnevaltki käisin tööl edasi, et ma olin just nagu siin, mitte just nagu, aga olin siis majandusfilosoofia aspirantuuris doktorantuuris ja paralleelselt olin siis ilma korterita küll, aga ka Tallinnas tööl. Ma olin, et värvi lisada, ma olin Hotell Virus programmeerija. Neid oli seal 2 ja ega keegi väga täpselt tead, mida me seal tegime, nii et selles mõttes see oli päris hea aeg, eriti siis nende kangiga seotud harrastuste jaoks. Aga ja see sama doktorantuur siis juba sellel ajal viis mind koos ühe endise õppejõuga, majandusteaduskonna õppejõuga Londonisse akadeemiliseks külaliseks. Ma olin LSI-s, olin akadeemiline külaline ja selle aja jooksul ma sain aru, et ma ei taha sellega tegeleda. Mitte sellepärast see mind ei huvitanud, aga seal oli selliseid hetki, et et kui ma nüüd lähtun, ütleme, positiivistlikust filosoofiast siin, eks ole, siis teil on siin ka probleemid, eks ole, ja siis kui inimesed vaatavad, siis ütlevad, võib-olla, aga et kes sina oled, et seda öelda. Ja seda nagu oli, ma nagu mõtlesin, et aga ma ei pea seda ikkagi äkki tegema ja siis oli üks 3. aasta oli, ütleme, Eesti Vabariik hakkas juba täie hooga ja ütleme, et ma mingisuguse lisaks kõrvalt mingi väike ettevõtlusega juba tegelesin ka. Aga siis mind kutsuti krediidiasutus ka üks inimene, ka majandusküberneetikat natuke õppinud on ja asutusse, mille juht oli ka majandusküberneetik. Eesti krediit, ta oli vist Eesti investeerimispank oli selle hetkel nimi, Tresoori looma. Ja kuna erinevalt siis naabrist, mina ei tundnud ennast väga tugevalt inimestega töötamisel.
ja Tresor ja mulle tundus, et noh, et see on jumal tänatud, et siin ei ole inimestega tegemist, et siin on arvutamine, et väga hea, see mulle sobib. Ja mul korraks oli mingi illusioon, et äkki ma suudan seda doktorantuuri jätkata, aga ausalt öeldes see uus maailm nagu sõi mu niimoodi ära endasse, aga inimeste koha pealt jah, nii palju, et arvasin küll ja me kõik arvame, et turud on väga efektiivsed, aga praktikas ikkagi see diiler, kellega sa olid 2 õlut teinud, see andis sulle alati parema hinnaga, et nii ma inimeste juurde jõudsin. Jaa. Meie jutuajamisest juba on siin läbi käinud ja Priit ka juba rääkis, et tegelikult omandasid põhilise osa oma teadmistest ülikooli raames siis just sellise nõukogude võimu all ja ütleme, et võib-olla see teadmine oli teatud pitseriga, et kuivõrd suure, ma ei tea, kas üllatusena või šokina või kuivõrd, et kui see kogu see valitsuskord ja majandussüsteemi muutus, et kas te tundsite endiselt ennast väga hästi, et kõik läheb samamoodi edasi ja teil on see teadmiste pagas või kuidas see teid mõjutas? ei oskagi öelda, et ma ikkagi arvan, et inimene omandab igasuguse õppimise käigus mingid üldised põhimõtted ja võib-olla kõige tähtsam, et tal oleks uudishimu ja tahtmine midagi uut omandada, et sa tead, et seda saad. Et siis ei ole nagu tähtiski, mida sa oled õppinud, et see murrang ei ole võib-olla nii järsk, et võiks niimoodi öelda. Aga samas, kui täpsemalt sellele vastata, siis mul oli hilisemas elus võimalik, et ma olin 90 aasta, siis kuskil 93 vist oli see aasta või. Et sattusin siis gruppi, kes juhtus õppima minema Bentley kolledžisse, ja siis ma valisin selliseks aineks, mida ma tahtsin, milles ma ennast täiendada tahtsin, oli siis marketing ja management või management ja marketing vastupidi, et siis ütleme see marketingi pool just, et kuivõrd ta erineb sellest, mida meil võiks öelda, pehmelt öeldes sellest üldse ei räägitud ja seda poolt üldse olemas ja kui teine on see mõtlemise alus, mis ta siis olemas on ja et need olid küll väga suured sellised väljakutsed ja väga põnev lähenemine tegelikult, et kõigest sellest. Aga mul oli selleks, kuni ma sinna jõudsin, oli ikkagi vaata, et peaaegu 20 aastat olnud siis ka tööd siis selles nõukogude ühiskonnas, aga see töö, millega ma tegelesin, oli valdavalt siis ikkagi inimeste juhtimine. Et ma arvan, et see juhtimine on ikkagi ühtede printsiipide järgi, et juhid protsesse ja inimesi ja kui sa saad aru, mis on protsessid ja mis on inimesed ja kuidas nad omavahel peaksid kokku mängima või kuidas nad panna kokku mängima, et siis ongi see tegevus. Mm-hmm. Et see läks kuidagi orgaaniliselt, et ei tundnud, et nüüd peaks kindlasti kuskil veel ennast täiendama või mingeid uusi teadmisi omandama, et no ikka kindlasti oli, et absoluutselt. Mm-hmm. Ega neid ka täiendkursusi, mida ka sellel ajal veel, kui Eestis ei olnud siis Eesti Vabariigi võim, et minu meelest Tallinnas oli juhtide kvalifikatsiooni tõstmise instituut, kus tegelikult tegeleti väga täpselt juhtimisega, minu meelest nende printsiipidega, mis ta on ka ettevõtete juhtimises siis mujal maailmas olnud, et need oli ikkagi kättesaadavad asjad. Mm-hmm. Nojah, mina arvan, et mina pidin küll kõvasti õppima, kuigi veel kord, et kogemus näitas, et see baastase ennekõike just nimelt see matemaatiline modelleerimise, majanduse modelleerimise baastase, et see oli selles mõttes hea, et ma ükski hetk ei tundunud kuidagi ennast nagu halvasti või rumalasti, aga majandus ja eriti pangandus on ju hulk kokkuleppeid. Mm-hmm. Ja neid kokkuleppeid tuleb, sa pead aru saama, mis sul ümber toimub, mis on lubatud, mis ei ole, ja tihtipeale need kokkulepped ei pruugi üldse kirjas olla, et lihtsalt niimoodi on. Aga mina siiski, mis ta oli 94-95, 93-95, käisin selles Helsingi School of Economics, siis tegin seda executive MBA-t, või MBA-t siis, executive MBA-d. Ja lisaks sellele, on olnud igasuguseid siin vajadusi, küll on olnud vaja teha mingit rahvusvahelist väärtpaberi diileri siis kvalifikatsiooni või siis kogu aeg natuke pead õppima, ma nüüd liiga palju õppinud ei ole, aga see esimene ülemineku hetk oli küll jah, et ja samamoodi nende hobidega, et ma arvan kuskil kuni 98. aastani nädalavahetus läks ikka mingisuguse erialalise kirjanduse lugemisega, kuskil seal 2000, siis ma sain aru, et nüüd mul rohkem enam ei ole vaja.
aga kuskil selle ajani, no mis ei ole tegelikult päris õige, eks ole, et noh, tegelikult pead kogu aeg jälgima, mis toimub. Aga ma mõtlen just selle pangandustehnilise ja selle kirjanduse lugemisega läks ikkagi jah, juhtimise koha pealt ma olen siin pigem diletant. Jah, no kui ma ka järgi mõtlen, ma olen süstemaatilise või täiendõppe korras, ma siin nimetasin, ma olen siis Bentley kolledžis olnud ja siis ka ma olen lõpetanud siis Estonian Business School'i sellesama siis Master of Business Administrationi. Et see on ikkagi, ta on selge värskendus sellele, kui ma arvan, et inimene peab ka õppima kogu eluaja ja mul on hea meel, et ma tänasel päeval ma olen tegelenud, ütleme siis coach'i või juhtimisstiili õpetamisega ja sellega ise need kursused läbi teinud, et olen diplomeeritud coach, et need on, elu teeb oma muudatusi ja sa lihtsalt tahad veendunud olla, et sa ei ole ikka veel rongist maha jäänud, et sa ikkagi mingite teadmistega oled nagu see rongi peal, mis liigub, et see on ääretult värskendav ja minu meelest ääretult vajalik, et see kogu see on, see uudishimu, et midagi teada. Lisaks sellele uudishimule, et ma enne natukene lugesin ette mõningaid teie tööposte ja ametid, mis te olete pidanud, et see on olnud hästi mitmekülgne valik erinevaid organisatsioone ja meeskondi, mida te olete juhtinud, et lisaks sellele uudishimule, et kuivõrd te näete, et juhile on vaja, või teie kogemuse järgi on olnud vaja selliseid teadmisi, oskusi või hoopis mingisuguseid isikuomadusi, et muidugi on kindlasti raske siin nagu vahetumata, et kust midagi lõpeb ja kust algab, aga kui suur roll nendel teadmistel on siis? Ma ikkagi hakkaks sealt peale, et juhtimist ei saa õpetada ilma juhtimiskogemuseta inimesele. Ja sa ilmselt saab õpetada, kui sa paralleelselt, ma toon lihtsa näite. Et mul on omal elust kogemus, kus üks noor inimene väga edukalt lõpetas Stockholmi School of Economicsi ja läks siis edasi, teda kutsuti, et maksti kinni siis tasuta selline strateegilise juhtimise koolitus Rootsis. Või siis, mul on ka näiteid, et mis, ma vabandan, Rein, mis nagu rikub inimese või võtab nagu rajalt maha on näiteks MBA tegemine INSEADis. Et et see lööb su maailma pildi nii sassi, et et kui tekib selline tunne mingi hetk, et peaks tegema niimoodi, aga miks need lollpead siis ei tee seda? Ja sa ei oska, sa nagu kukud korraks nagu täitsa, inimesed kukuvad 6 kuni aastaks täitsa nagu välja. Et selles mõttes sellise eriti strateegilise juhtimise õppimise peab olema jube ettevaatlik, et nad selle INSEADis küll ütlevad alguses umbes, et seal mingi 50-60% teist tõenäoliselt esimese aasta jooksul vahetab töökohta või üldse vahepeal ei tööta kuskil ja ka et see on selline, mina pean ütlema, et ma olen uhkusega ja ilmselt minu kaastöötajate meelehärmiks küll kõik ämbrid läbi käinud ise ja ma arvan, et see mul on konkreetselt omal juhul selline, et just nimelt tegin INSEADis mingit lühikest programmi, mis ta oli see International Executive programm 2 kuud. Ja see oli täpselt, et meil olid seal, see suures osas põhineb siis case'idel ja seal oli mingisugune konkreetne probleemi lahendus ja mul oli täpselt ühe seltskonnaga oli töötüli pangas ja ma tean, kuidas ma seda lahendan. Siin reedel võtsin inimesed kokku, rääkisin neile, kui ilus tulevik tuleb ja kuidas me nüüd hakkame tegema seda, kuidas kõik läheb paremaks ja esmaspäeval oli kogu seltskondades lahkumisavaldused. Ma sain tükk aega aru, et mis siis juhtus ja siis ma sain aru, et sellise tegevusega ma selgitasin, kuidas nüüd te enam ei pea seda, mida seni tegite tegema, nüüd läheb nagu heaks huvitavat tööd teha. Ma andsin kaudselt hinnangu senisele tegevusele ja ma ei hinnanud tegevust piisalt. Et selles mõttes jube ettevaatlik olema, et sa vaatad, et selliseid asju tehakse. Ja siis sulle tundub, et seda saab nagu siin ka hetkel rakendada ja täpselt vastupidi tulemusele. Nii et ma veel kord väga ettevaatlik olema. Ja eks on mingid üldised mõtted, et mulle nagu hästi meenub, et ma tunnen hästi ühte kirikuõpetajat, kes on alati öelnud, et kui tema oma jutlus peab, et siis, et
et ei ole mõtet kunagi rohkemat öelda, kui see kogudus suudab vastu võtta. Et teisiti öeldes, kui sa oled see üksik valgustaja või oled saanud kuskilt mingi hea teadmise ja sa lähed seda siis kõige parema tahtmisega nagu ellu viima, aga kui sul seltskond, kellega siis pead edasi tööd tegema, ei ole samal tasemel, ta ei suuda seda üldse vastu võtta, neile see maailmapilt täiesti käest ära, siis tulemus kahtlematult võib olla mitte selline, nagu sa tegelikult tahaksid. Et eks see olegi selline võib-olla ka siis elukogemus või kõik see kokku, et sa tegelikult siis pead täpselt teatud mõttes neid teadmisi tilgutama või tegema siis näiteks tükkideks ja teed suuri koolitusi ja et kõik jõuaksid samale tasemele, et siis ta hakkab efektiivselt tööle. Nii et elu on õpetanud, et nii ta on. Aga samas ma ikkagi arvan, et jah, ühel juhil, et sul tekibki endal selline mingi kogemuste pagas, et sa elus oled ikka väga tihti mingitel ristteedel, kus sa pead, kui sa oled liider, sa pead selle otsuse nüüd langetama, et nüüd kas siis nüüd vasekale või paremale või kuhu me nüüd pöörame, kuidas me läheme ja seda nii tegema, et teised tahaksid järgi tulla. Et siis just see, et kui sa oled nendeks hetkedeks endale suutnud hankida, ma ei tea, siis ma arvan, mingid väärtusi, mingid põhimõtteid, mingid kindlad seisukohta, usku ja loomulikult teadmise, see peab ikkagi millelgi rajanema. Et siis sa teed selle otsuse, kus siis teised tulevad järgi ja see tee osutab, et see oli õige valik. Aga nii ta on, et selleks sa peadki vist kogu see aeg olema mingis vormis, et kogu see aeg siis midagi kuskilt omandama. Nende ristteede juurest võib-olla ongi hea selle järgmise küsimuse juurde veel korraks põrgatada, et kui on need ristteed või dilemmad, et kuidas edasi või kuhu edasi või nagu Rein enne rääkis, et tippu jõudmisel sul on mitu erinevat rada valida, et millele tuginete, et kas olete üksi nendes otsustes ja on sisekaemus või on keegi või miski, millele annab alati tugineda? Ikkagi on see enda kogemuste pagas ja need ämbrid, kust läbi käidud, et no tegelikult üks asi on see, kes me siis nagu ise oleme, aga teine pool on ka, eks me intuitiivselt kipume vastama ka ühiskonna ootustele. Et kui ühiskond arvab, et võiks nii teha, siis me tegelikult laseme ennast ikkagi kallutada. Et see on kombinatsioon ja ütleme, nagu kuni mingi eani sa lased ennast juhtida, siis seal ütleme ausalt tegelikult muidugi ma hakkan tagama, uudishimu on väga oluline asi, et et sa ikkagi tahad, ütleme ausalt, et et mul ei ole kunagi põhimõtteliselt vale sõna, aga mul ei ole olnud otseselt sellist eesmärki, et ma pean nagu nüüd see nii-öelda tippjuht olema. Aga ja kui küsida, mis mu lemmiktegevus on, ma tunnistan, et mu lemmiktegevus kogu selle nagu karjääri jooksul on olnud ausalt öeldes ettevõtete krediteerimine. Et see on mulle nagu just nimelt see tehniline pool sellest, eks ole, et kuidas hinnata seda krediidiriski, kuidas seda struktureerida. Ja siis võiks küsida, et miks ma siis ei jäänud kuskile krediidiriski juhiks näiteks või. Aga seesama võime, et sa saad neid otsuseid mõjutada, mis hakkavad jällegi mõjutama seda sama, kuidas seda protsessi tehakse. Et ja teine asi, et see maailmapilt see nagu detailis sinu teadmine muutub kogu aeg ahtamaks ja selles suures pildis muutub see teadmine kogu aeg laiemaks ja see on nagu väga huvitav. Ja ma arvan, et väga palju neid otsuseid ikkagi mõjutab, tihti võib-olla öeldakse, et see tahab juhiks saada või aga et siiski see uudishimu just nimelt, et kuidas see suurem pilt välja näeb, et see lükkab tagant, et veel kord, et sa võid juhiks saada ka väga valedel põhjustel või kaalutlustel, eks ole. Jah, ma siin ka rõhutan, et see uudishimu on ikka erakordselt oluline, et peab olema ja see uudishimu on selline asi, mis sunnib ennast ikka väga tööle tegelikult, et pingutama. Aga mu meelest, mis on ilmselt ka siis, nad on vist loomusest ikkagi kuskilt inimtüübist tuleneb, on see, et ikkagi juht on tagatipuks ikkagi selle mingi otsustamise hetkel teinekord väga üksi, tähendab, et sa öeldakse, et seal tipus on natuke nagu õre, eks ole. Ja võt võib-olla tänapäeval on isegi, tänasel päeval ma pean silmas viimasel 10 aastal või kuskil nii, et mulle just see
et on väga levinud, et ka juhid, eks ole, väga normaalseks peavad, et nad võtavad endale coach'i. Ja miks seda coach'i nagu vaja on, et see on siis mõnes mõttes, võiks natuke isegi öelda nagu lihtinimesele sellises tavaelus on, ütleme, pihile minek võib-olla sinna kirikuõpetaja juurde, preestri juurde, et sa lihtsalt julged rääkida neist probleemidest täiesti avalikult, mis sind kogu aeg piinavad. Aga et sa ei saa seda võib-olla kõike jagada siis seal laiali nagu kogu oma sellele meeskonnale, et tegelikult sa ise, sul kõhklused on nii suured ja sa vajad mingit sellist kindlust, sa vajad nagu tühjaks rääkimist. Et see on ääretult tead, kui keegi teine tippjuht, kes tegelikult on hoopis teiste probleemidega kimbus, et sa lihtsalt jagad neid ja saad siis oma mõtetele nagu kindlust, et sa tunneksid ennast sellisel kindlal jääd olevat. Aga ma alustasin sellest, et tegelikult must üks omadus, mis kindlasti peab olema, on see julgus. Ja julgus, et sa tegelikult võtad alati nende otsustega ikka ääretult suure vastutuse. Ja kui sul on see hirm selle vastutuse koorma eest, et sa võid eksida, see otsus ei pruugi olla, siis kergelt üldse täidetav või võib-olla lõpuks ei olegi täidetav ja siis on see läbikukkumine või see ämber, eks ole, mis jällegi karastab sind mingi teisel juhul, aga antud juhul ta sind ju ei karasta, eks ole, et kõik see kokku. Aga see julgus, et paljudel on väga palju kokku puutunud endast ja mul on tohutult hea meel endast väga palju targemate inimestega ja siis, aga nendel on nii, et nende kahtlus selle sama situatsiooni juures on suurem kui minul võib-olla, eks ole, et mul tekib see nagu julgus, et teeme nüüd võt niimoodi. Aga tema, eks ole, ikka veel kahtleb. Kahtlemine teadlane peab ju kõiges kahtlema kogu aeg, eks ole, et sa kahtled ja see arendab sind tohutult palju, aga juhina sul ei ole võimalus kõiges kahelda, sa pead ikkagi lõpuks leidma, et sa pead mingi otsuse tegema. Et sealt tuleb jah mingi omadus, et sa julged ja ma olen enda peale tagasivaatavalt teinekord ikka küll mõelnud, et ma olen sattunud täiesti ootamatult selliste süsteemide juhtimisse, millest ma pole mitte midagi teadnud, kui ma esimest korda sattusin väga suure süsteemi juhiks, ütleme siis kogu haridussüsteemi juhiks. Ma ei ole hariduselt ei pedagoog, ma olen tegelikult õppinud kõik majandust ja kõike muud. Ja kui sa vaatad, et sul ei ole Eesti riigil poolt tollel ajal mingit teadmist, mis oma siseselt haridust oli kuskil mujal välja mõeldud, et kus see julgus tuleb, ma ei oska täna ka öelda, kus see julgus tuleb, aga kuskil sa oled, et sa pead need otsused langetama, sa püüad ennast ümbritseda siis inimestega, kellel on väga spetsiifilisi teadmisi ja sa imed seda nagu kässin sisse, eks ole, ja püüad nendest siis ma ei tea, võimalikes stsenaariumitest leida siis selle, mis tundub on võib-olla hetkel kõige mõistlikum, vähemalt minu enda jaoks. Ja kui ise usud sellesse, siis paned ka teised uskuma, et see on üks lõputu protsess juhtimises kogu see aeg. No sellega tänapäeval on väike probleem minu arust selle lähenemisega, et selles mõttes, et meil on ütleme, sellised tugevad organisatsioonid on ikkagi üsna meritokraatlikud, mis tähendab spetsialistide organisatsioonid ja seal reeglina juhile, eriti kui me võtame selle esimese astme kõigepealt, kui sa üldse sinna pääsed juhtima, siis su esimene, valitakse reeglina selles erialal nüüd kõige targem, eks ole. Ja tähendab põhimõtteliselt seda, et see võib olla nagu juhi valimisel vale otsus, aga see on see, mis annab sellele juhile legitiimsuse tegelikult. Ja me ikkagi oleme meie organisatsioonid on kõik nii väiksed, et öelda, et ma nüüd olen äkitselt, ma vabandan, et ma olen nüüd äkitselt, ma olen praegu ise samas positsioonis, et ma nüüd äkitselt olen nii üldjuht, et ma ei pea täpselt teadma, mis te all teete või et ma nende detailidega ei tegele. Neid väga vähe sellist organisatsioon on Eestis, et et seal ikkagi, selle kohta võib muidugi öelda, see on piltlikult öeldes selline personaliküsitlustes on hierarhia printsiip, et kas minu juht peab teadma vastused kõikidele küsimustele. Ida pool pigem jah ja lääne pool pigem ei. Aga nii ta on, et kuni mingi hetkeni ikkagi sinu see legitiimsus tuleneb sinu erialastest teadmistest ja ma oma eelmistes organisatsioonides seal mõnes kohas oli inimesi, kes positsioneerisid ennast, kui ütles, et ma nagu sellest konkreetsest asjast ei peagi teadma, et ma siin nagu teen selliseid laiemaid otsuseid, nad üle 6 kuu vastu ei pidanud organisatsiooni ei lasknud. Et sellega peab olema ettevaatlik. Aga see on võimalik. Ei, kindlasti, aga ma just mõtlengi seda, et ju tegelikult, kui sul on need siis ütleme spetsialistid, kes on oma siis ütleme kitsama valdkonna väga tunnustatud inimesed, ja sa tõesti arvestad, sa nendega ju püüad neid erinevaid
siis mõtteid, mis siis välja paisatakse, neist nagu selekteerida ja leida üks selline võimalik kombinatsioon, et sellega sa tegelikult teed, kuidas ma ütlen, et see on nagu sünergia tekib sealt, eks ole, et see tegelikult ma toon lihtsa näite sulle, et kui ma olin panganduses, siis ma lähtusin, et ma olen seal, kus ma olen, sellepärast ma pangandust oskan, mitte sellepärast, et ma juhtida oskan. Ja selle tulemus oli, et ma kuulasin küll, meil olid arutelud ja kõik, aga mingi hetk ma sain alati otsustada ja öelda, et nüüd on niimoodi, sest ma tean seda. Praegu ma seda kindlalt teha ei saa haiglas. Praegu ma kuulan kõiki inimesi, kõik otsused on ikka rohkem-vähem konsensuslikud. Et saab, aga see on 2 täitsa erinevat lähenemist ja kui sa spetsialist käis lõpuks saad öelda, nüüd teeme niimoodi, sest ma tean, et see on niimoodi õige. Et minu nagu spetsialisti teadmine ütleb seda ka. Aga sellisel juhul, kui sa oled just nimelt nagu selline nagu üldjuhi positsioonil, siis on, nagu sa ütlesid, coaching, kuulamine ja konsensus ja lugupidamine vastastikune, et see on see, millega... Jah, et hea juhi üks kõige põhilisemaid omadus ongi teilt kuulata. Et sa oled väga, väga suur kuulaja, et ma ei tea, mul on ka üks tihtipeale ütlus, et üks väiksemas ringis kellelegi, et kui saad, siis ole vait, eks ole, et kuula parem. Et see teinekord on ääretult vajalik selleks, et tegelikkuses siis saaksid teised oma arvamusi rohkem välja tuua. Nüüd et me rääkisime küll ja kuigi Priit just ütles, et tegemist on väikeste organisatsioonidega, mis ma arvan, et sõltub nagu mastaabist, et ma arvan, Eesti tingimustes ikkagi võib teist mõlemast rääkida kui ikkagi suurte organisatsioonide juhtidest, aga et võib-olla et need viimased 5 aastat on olnud sellised, et kus on nagu tekkinud kriisid, milleks ma arvan, polnud ei ülikoolist ette valmistatud ega ka varasem kogemus, aga mis võib-olla te sellest olete õppinud, et kuidas reageerida nende kriisidega, kuidas kohaneda ja kuidas seda organisatsiooni nagu tulevikuks paremini ette valmistada? Kas on mingid juhtimisalased printsiibid siin oluliselt muutunud? See on... Kas sa nüüd pead silmas konkreetselt COVID-kriis või praegu rahvusvaheline geopoliitiline kriis? Mõlemat, ma arvan, mõlemas mastaabis ikkagi on nagu kriisid erinevad küll, aga väga nagu suur selliste tingimuste muutus. Mõlemad olid, üks oli täiesti ootamatu, kuigi jällegi, et täiesti ootamatud asju ei ole, et ega siis kirjanduses ju tükk aega on oodatud sellist mingisugust viirust, mis tuleb ja mingi sagedusega käib üle ja ütleme nii, et kõige suurem probleem oli minu arusaamist mööda esimesed 3-6 kuud, kus oli ebaselge, millega tegemist on. Et kui sa saad teateid sellest, kuidas väga korraliku tervishoiusüsteemiga Põhja-Itaalias inimesed surevad koridoris, et siis on, et me ei suuda seda juhtida. Aga siis, kui hakkas tekkima arusaamine, millega tegemist on, kuidas ta levib ja siis ta muutus selliseks operatsiooniliseks igapäevaseks kriisi juhtimiseks, mida sa pidid lahendama tehniliselt tegelikult. Et selge on see, et ta koormas tervishoiusüsteemi ja selge on see, et seal ta mõjutas mingite muude teenuste osutamist ja geopoliitiline kriis, ega jällegi, et ega meie saame ennast ette valmistada, meil on mingid konkreetsed ülesanded, mis sellest tulenevad, eks ole, et geopoliitilise kriisiga, ütleme, pank on ka eto, eks ole, selles mõttes, et sellega ka kogu aeg arvestama, et su see jätkusuutlikkus või et see on nagu kogu aeg tagatud, et eks ta on nagu suht sama. Sa pead natuke suures pildis mõtlema, et mis on need ohad, mis on olulised, sest selle igapäevaseks kriisideks pideva ettevalmistamisega ei tohi organisatsiooni ära tappa, sest et siis unustatakse oma põhitegevus ära. Kuigi veel kord, et pangandus oma olemuselt on riskide juhtimine. Ma arvan, et üks igasugune juhtimine on lõpuks nagu riskide juhtimine ja riskianalüüsid peavad olemas olema ja võib-olla on lihtsalt see, et kui hea see analüüs on siis nüüd olnud, eks ole, see nagu määrama, et ühesõnaga teilt juhtida suure määramatuse olukorras, kus sul teilt informatsioon, ma mõtlen, et mina selle COVID-iga vahetult ju kokku ei puutunud, aga kui see informatsioon on seal alguses
ääretult lünklik, et mis viga siis ütleme takkantjärele tark on olla, aga olla sellel hetkel, kus on põhiliselt on määramatus ja millist fakti usaldada, millist mitte, see ei allu ühelegi tolleaegsele võib-olla riskianalüüsile. Noh, mõnes mõttes võiks küll öelda, et see õige väljatulek on võib-olla tihti juhus, aga võib-olla ka ikkagi see, et juhtus tõesti siis nii õige juht, kes oskas sellest määramatust valida siis selle kõige väiksema ütleme riskiks ole, mille peale ta läks. Aga noh, see on suurtes asjades, aga küll ma võiks öelda, et iseenesest on muidugi juhtimisstiilid ääretult erinevad juhul, kui sa oled ikkagi mingis kriisiolukorras, et see klassikalises mõttes, ma toon näite siis enda hobivaldkonnast alpinism, eks ole, et kui sul ikkagi mäe peal on õnnetus, et siis ei saa enam demokraatlikult mitte keegi juhtida, eks ole, siis on igasugune otsus on parem kui mitte otsus, tähendab, et ma olen nüüd ise läbi elanud sellised olukordi, kus ütleme, sa pead tinglikult öeldes tuleb mingi lumetorm ja sul on nüüd valida, et tippu on me jõue, kas minna kohe tagasi või ja keegi on seal võib-olla ka veel natuke viga saanud ja kõik see kokku, et siis on ikkagi see, et see, kes julgeb võtta siis lihtsalt täiesti autoritaarse juhtimise ilma igasuguse demokraatiat kamandamiseks ole, et nüüd teeme koopa, nüüd poeme sinna peitu ja nüüd oleme kõik siin vait, kuni see kõik üle läheb. Aga kui sa hakkad seal arutama, üks ütleb, et lähme sinna, teine sinna, teeme seda, siis on kõige tulemus kindlasti kõige halvem, nii et ilmselt igasuguses kriisiolukorras, eks ole, juhtimisstiil peab muutuma selliseks autoritaarsemaks, käsuliini jälgivamaks kõigest kokku. Aga see ei puuduta muidugi neid ülisuuri kriise, et need on ikkagi riskianalüüsile baseeruvad. Jah, aga selles mõttes on sul õigus, et ega põhimõtteliselt me ju määramatust ei tea, eks ole. Me ei suuda kõikideks asjaks valmistuda ja selle tõttu ma selles mõttes olen suga absoluutselt nõus, et see kriisiks valmistumine tähendabki seda, et kõigepealt kuidas ja kes on need inimesed, kes võivad seda kriisi ära tunda ja mis masinavärk siis käima hakkab ja kes siis hakkab otsustama. Kui need on paigas, siis sa juba enam-vähem hakkad hakkama saama. Et sama, et kes nüüd läheb keldrisse ja kes läheb katusele. Et see on absoluutselt tõsi. Ja ma olin selle COVID-kriisi ajal ühes omavalitsuses tööl ja siis mulle küll tundus, et meie selline professionaalne amet nimega Eesti Päästeamet, kes tollel ajal võttis väga julge rolli, oli väga professionaalne oma käitumises, et võttis juhtimise. Võib-olla see ei ole nii üldtuntud fakt, aga mina omavalitsusjuhina ütlen, et mulle see tohutult meeldis, et Eestis on olemas ikkagi inimesed, kes on siis riski juhtimises täiesti kogenud. Väga tore ja siis võib-olla viimased küsimused põimin üheks, et kui te praegu mõtleksite, et teie olete nüüd tulemas just gümnaasiumi pingist, lõpetamas gümnaasiumi ja peaksite oma eriala valima, et mis see oleks ja võib-olla siis laiemalt ka tänapäeva tudengile või gümnasistile soovitusi, et mida ülikoolist peaks omandama, mis on see oluline, kas eriala või teadmised või... Jah, ma jagaks selle paariks asjaks, et kõigepealt ütleks, et ilmselt jõudes sellesse elufaasi, kus mina praegu olen, et ma vaatan, et võib-olla siiski vähe hinnatakse seda rolli, et peaks olema sellist üldist väärtus, ütleme siis sellised väärtusomadusi õpetavad, mis on nagu eetilised printsiibid ja kõik kokku, et seda peaks enam olema ja ka üldist kultuurilist sellist ajaloolist väärtusi, et väga kurb on näha väga spetsialisti, kui sa hakata ka laiemalt millestki rääkima, siis tuleb välja, et tal see kultuuriline baas on ikka nii õblukene, et tal ei ole mõistmist võib-olla maailmakorraldusest tervikuna, sellest ajaloost ja kultuurist ja kes kokku, et on olulised. Et selle juures peaks ikkagi olema ka see, mitte ära unustada ja muidugi spetsiifiliselt veel, et tollel ajal, kui võib-olla mina õppisin, ei olnudki seal nii suurt tähtsust, et kui palju sa keeli oskad, aga ma ütleks tänapäeval, et see on igas universaalne oskus, et need on need asjad, mis seal seljakotis võiksid olla, see on nagu selle ristel tohutult hea võtta, et mul on absoluutselt kindel selline väärtushinnangute süsteem, ma tean, millele toetuda, mis on need eetilised väärtused maailmas, on ta siis kust iganes tulnud, kodust, perekonnast, ma ei tea, ühiskonnast laiemalt,
et mul on olemas enne imet mingi keeleline oskus, ma ei tea, mul kunagi vaja läinud oskasin need järsku klaverit mängida õigel hetkel või golfi mängida õigel hetkel tänapäeva poliitikast võttes. Et need on asjad, mis on niisugused asjad, mis on alati võimalik. Aga ilma erialaste oskusteta muidugi see ilmselt mitte kuskile ei jõua, eks ole. See põhiline peab olema ikka, et sa valid mingi asja, mis sind tõesti huvitab, sa säilitad selles asjas uudishimu ja siis omandad selle ikkagi erialaselt. Jah, ma oma praeguste teadmiste valguses arvan, et ma ilmselt valiks ikkagi rakendusmatemaatika, et ma põhjendan ka, miks ma seda teeksin, sest kui nüüd soovitusi küsida, siis reeglina keskkooli lõpetaja väga harva teab tegelikult, mida ta tahab. Ega mina sel hetkel ka ei teadnud, mida ma tahtsin. Aga sa peaksid oma esimese eriala valima nii laia, et sealt kitsama peale minna on võimalik. See põhimõtteliselt ma ise leian, et kui sa ei tea, mida sa tahad, siis võiks nagu valida 3 eriala vahel, on matemaatika, füüsika või keemia. Sellepärast, et nendelt laiadelt aladelt pärast kitsama peale minek on võimalik, aga kui sa lähed kohe ükskõik mingit inseneeriat või sa väga nagu kiiresti spetsialiseerud ja sealt nagu tagasi tulla on juba jube keeruline. Et ja miks see matemaatika, ükskõik, kui sa tahad ka sotsiaalteadustes olla edukas, sul on ikka matemaatilised meetodid seal taga. Et ilma statistikast või statistilistest meetoditest aru saamata, sa ei tee mingeid muid asju ka, kuni kahtlustan, et isegi lingvistikani tänapäeval kasutad ka seal statistilisi meetodeid. Et selles mõttes minu soe soovitus on, et kui sa just kindlalt ei tea, et ma tahan hakata droone ehitama, siis ma soovitaksin küll, et võtta omale laialt üks lai eriala ja pärast 3. kursust, selleks ajaks hakkab tekkima inimesel mingisugune selgus, mida ta tahab teha ja mis sealt on huvitav, mis ei ole huvitav ja siis on võimalik spetsialiseeruda. Aga veel kord, et kui sa ei tea, et sa tahad rätsepaks saada, siis ei ole mõtet tõmblejaks minema õppida. Ja ma ka täiesti sinu selle laiapõhilasusega tahan nõustuda, et see nii on. Et välja arvatud, kui sul on tõesti mingid hüperanded mingil väga kitsal erialal, oled, ma ei tea, tõesti jumalast antud andega, ma ei tea, laulja või midagi muud, eks ole, et siis tasub seda oma isiklikku eripära või sportlasest midagi sellist, eks ole, ikkagi ära kasutada. Aga muidu ikka see lai see on kandepind, sealt annab minna igale poole. Meie aeg on läinud väga kiiresti, väga sisukalt, aga siis igal juhul suur tänu minu poolt ja minu arust on fenomenaalne, et me täna näiteks tehisarust üldse ei jõudnudki rääkida, mis ka kindlasti omaette teema ja üks väheseid ilmseid jutuajamisi, kus me selleni ei jõudnud, aga suur aitäh teile aja eest ja nende oma kogemusest, mida meiega jagasite. Aitäh! Aitäh, oli au ja meeldiv.